Di antara imam ahli hadis yang sangat terkenal dan diakui keilmuannya di dalam hadis dan fikih atau secara keseluruhan mengenai dinul Islam, sehingga ia dijuluki sebagai fakihnya, orang alimnya dari umat ini, yaitu Al-Imam Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah Al-Bukhari rahimahullah ta'ala. Seorang imam ahli hadis yang lahir di penghujung abad kedua pada tahun 194 Hijriyah dan hidup, yaitu lahir di Bukhara, kalau sekarang namanya Uzbekistan, dan hidup berkembang menjadi seorang imam ahli hadis di abad ketiga Hijriyah dan wafat di pertengahan abad ketiga Hijriyah pada tahun 256 Hijriyah di Samarkand, dekat dengan Bukhara. Beliau belajar dengan para imam ahli hadis mulai di negerinya Bukhara, kemudian di sekitar Khurasan, kemudian beliau menuntut ilmu di Hijaz, Makkah dan Madinah. Beliau belajar dengan salah seorang imam ahli hadis di Makkah dan ahli fikih, yaitu Al-Humaydi Abdullah bin Zubair. Oleh karena itu, ketika beliau menulis kitab Al-Jami' Sahih Bukhari ini, terkenal dengan nama Sahih Bukhari, beliau memulai sanadnya hadis pertama dari syekh guru besarnya ini, yang nanti akan saya jelaskan lebih lanjut. Beliau ke Baghdad, duduk di majelis syuyukh para imam ahli hadis dan para ahli agama, di antaranya di majelis Ahmad bin Hanbal. Pemuda-pemuda yang datang dari Khurasan, ada Imam Bukhari yang kemudian belakangan jadi imam, ada Ad-Darimi dan lain-lain, sehingga Al-Imam Ahmad terkenal masa-masa indah ketika pemuda-pemuda itu duduk bersimpuh di hadapannya mempelajari din, agama, hadis, fikih dan lain sebagainya. Dahulu, kata beliau kepada anaknya Abdullah, ada beberapa pemuda yang tinggal bersama kita, sebut Bukhari, Darimi dan beliau berkeliling menuntut ilmu. Maka jadilah beliau
salah seorang imam besar yang ditakuti oleh lawan dan kawan, yakni penuh dengan kewibawaan, sehingga sebagian imam saja kalau ada Bukhari duduk di majlisnya, itu dia tidak tahu harus bicara apa. Sebagian gurunya kalau ada Bukhari duduk di situ, selesai dia membacakan hadis, dia melirik ke Bukhari, yakni khawatir disalahkan. Begitulah Bukhari, orang alim yang sangat besar sekali. 16 tahun lamanya beliau berkeliling menulis kitab yang beliau berikan judul Al-Jami'us Sahih Al-Musnad min Sunani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ayyamihi, yang kalau kita terjemahkan kumpulan dari hadis-hadis sahih dalam bab-bab syariat secara musnad, bersanad sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dalam menjelaskan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan hari-hari perjalanan kehidupan beliau. Begitulah lengkap judulnya. Kadang-kadang disingkat kitab Al-Jami'us Sahih. Judul lengkapnya adalah Al-Jami'us Sahih Al-Musnad min Sunani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ayyamihi. Yakni di kitab sahihnya ini beliau menjelaskan perjalanan kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan itu adalah sunnah beliau. Sunnah beliau adalah perjalanan kehidupan beliau. Dalam hal apa? Dalam hal mendakwakan Islam, menyampaikan Islam, mengamalkan Islam. Karena itu beliau mengatakan min sunani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ayyamihi, hari-hari perjalanan kehidupan beliau. Beliau tulis di sini. Berarti kitab beliau, kitab Al-Jami' yang mengumpulkan hadis-hadis dalam bab-bab syariat Islam secara keseluruhannya atau sebagian besarnya. Yang kedua, beliau mensyaratkan sahih menurut beliau, Al-Jami'us Sahih, sesuai dengan persyaratan beliau. Oleh sebab itu, ketika beliau selesai menyusun kitab ini, beliau serahkan kepada para pembesar ahli hadis saat itu. Ada beberapa orang, ada guru besar beliau Ali bin Abdullah tadi, yang Bukhari pernah mengatakan, saya tidak pernah merasa kecil berhadapan dengan siapapun juga, kecuali ketika saya berhadapan dengan Ali bin Abdullah, maka beliau merasa kecil. Ketika perkataan Bukhari itu disampaikan orang kepada guru beliau, maka guru beliau mengatakan, tinggalkan perkataannya, tinggalkan perkataan itu, karena tidak ada orang yang seperti dia. Itu tawadhu'nya ahli hadis. Ia serahkan juga kepada guru beliau yang lain, Amr bin Ali, juga kepada Yahya bin Ma'in, juga kepada Ahmad bin Hanbal,
semuanya mengatakan sahih, kecuali 1, 2, 3 hadis yang dikritik. Tetapi ulama mengatakan bahawa perkataan Bukhari yang lebih tepat dari perkataan mereka.